Tiprasa rok tei kha silangliya no wngbai sinai. Kami amchai rogo chwng kotor kotor kirima singcha patimung rok chwng nugwi mano. Phiya ba obo hai samung sitra tangnai rok o kirima singcha patimung rokno nugwi phano borok kirinani nango. Samung sitra tangnai rok hwnkhe kiri laya swkangwi tonglaio samung sitra tangnani bagwi. Kaisa kuisu patimungo sakni chaya baino sakno majra manwi tongo. Phiya kubui patimung tamo cherwi nailaimani chwng nukya. Kaisa uanama singcha patimung Aguli Horijon Colony amchaio khoroksa Tiprasa bini ganao bara tongnai kamio thangsani bini bara nogo habwi kubun bwrwi chwla tubulaiwi halok sitra tomung sitra tonglaimani koktwma. Tini 3 January 2024 swrang salo bara tongnai hik sai borokni bara nogo phaiphuru achomsa patimungno nugwi borok belai kheno uana laijak, kwmang laijak. Yagulo bara nok phang, bara nok malikno ringwi swngmani nok malikbo gosiya, kubui patimung tamo saya. Hai kheno patimungno kitingwi koktwma thumnairokno ringkha, koktwma thumnairok thangmani yagulo kubui kok khulogwi sakha bara malik eba nok malik. Borokni thani kwbangma phekjaknai manwirok mankha, mobile rogo photo rok, phiyaba borok kubui gosiya, chwng chao hinwi gosiya. Tei khoroksani bara nogo borok bwrwi twi tonglaimani, tomung sitra tonglaimani, a nogo se chwng phekjaknai manwi manwirok hinwi borok majra berwi tongkha, kok silchai tongkha. Hai hinwi koktwma phaidi chwng patimungno kaham khe sukrubwi silaiyano, saimanlaiyano. Bukhuk patimung tamo puila simi sai khwna rwgadi. Ang parao thangjak barani, wngkha koyekdin tongwi hinwi parao thangjak, hingke ang sori bo hamya, hingke sori kisa chawi phaiyano hinwi tongmani. Hingke ani nogo nahadi lutpat khe khaijak, ani nogo bwrwi tuphainai oro thulai bo oro bara gana tongnai malik permission no bo ano phone phano sungphaiya ang saimaya. Hingke malik tini phungo ano phone khai horo norok buphuru phainai. Hingke ang saka uncle ang sori hamya, wngkha hamwi phainai. Hingke norok wngkha hamwi phainai hingke lernai bwlasa norok bara rwnai chwng onyo jaga bara sei thana hinwi sajak. Hingke norok bara nai, no naikha, hingke i naikha. Hingke norok buphuru phainai hingke uncle ang tini phaimai hingke khwna phainai. Hingke ang bongno kun phano sayawi ang hothat sa tini phai rwkha. Phai rwmani ang nokni manwi pura kwrwi. Mamung songwi chajak, o jaga bisna ulta pulta khe rokojak, bwrwi rok bai thupo. Ang bongno swk swngkha sini nijini borok hinwi mwnai norok ani nogo tura hap. Ihi habya. Chwngni nogo hwsa habya, kisisa malik bai baksa hapkha chwng nongkhorwi thangkha. Hinwi amtwi hingke sawi nai, tabui bo borok rwngmale borok gosi tongkha, tabuk khe kotra photo bui se tamjani kotra photo bui se sino mano hinwi sai tongkha. Ani bag se borok check khai tongkha, ani bag check khai borok kotra dawi se photo bui khe tam dorkar nangwi ani photo, ani bag ole borok dorkar nangwi borok check khaiba. Ani nogo hapkha thik ase, tamo dorkar nangwi check khai. Ke borok taisa o kotra no phunuk di, borok ta phunuk se maya. Tao kisi kwrwi o kotra. Hingke malik khe tamni bagwi nini room o ba bo tei khoroksa barani borok no tei habri toni kha. Abo saimi ano malik kisa phano sungphaiya, kun phano saya. Ang nokni nogo wngkha borok si tongnai ba muthunai wngkha bahai hwn tamo hwn ba ano sungna nangnai bile. Abo ano kun phano sungya ang saimiya. Ang malik no ani malik kwrwi ang ani malik kwmai thangkha bahai tamo hwnwi sungmani. Wngkha malik sao ni nogo chwng habri phano. Chwng oro kun phano thuya, phaiya, akuya, kisa hapkha chwng nongkhorkha hinwi sao. Malik ati sao. Malik ati sao. Kun phano wngkha chwng manwi tangya hinwi sao. Hingke tabuk khe, tabuk norok phai swngmale borok oro thuka pho chakha pho omo tabuk norok phai se ang saimano. Mane media rok phai se borok gosio, malik bo gosio na. Mane borok puila phuru khe godo gosika. Puila phuru gosiya. Puila phuru kisa phano gosiya, o chwrai rok simi sao. I nongroni manwi chwng twlangkha. Eko gas simi twlango chwng haphano thuya hinwi sao. Chwng thumani kisa phano saimiya. Norok le kamio thangma bwswk balok kha? Chwng kamio thangmani 23 tarikh o thango. 23 tarikh o thango na? Hingkai obo borok buphuru rok simi hapkha na, abo norok saimaya? Ihi, chwng saimaya. Borok chwngno kun phano saya, tangkhe tini uncle ano phone khaikha, nwng buphuru phainai, amswk timi se nini manwi gana, nang oro hapnai, amo kunu saya. Nini o gana tongnai cherai rok khe borok khe biyang ni ba? O cherai rokno ang aswk kaham khe saimaya, ang borok bai kunu aswk kok rok sajakya, cherai rok phaikha khe borok daily no chiri khogwi gong gong laio, horni 1ta 2ta o phaio chiri khok laio. Ang malik no bar bar complain khaijak, uncle chwng thwi maya, bar bar mo hai hwnwi o gana bara tongnai joto sei thangbai khe phano tongya bongni bagwi. Hingkai mane, wngkha nok le oro tamo khaina bagwi phai tong phai mani bara tongmani? Ani chwla gari chalogo, ang khe part time job khaio, ang Bonsai restaurant agi khaimani, tabuk kisa rest khai tong. Oh, hingke tabuk khe nokni nogo se, nok room o se kotra manwi rok hinwi nokno se borok pai tong kha tei jana. Ang kotra biko phunuk di hingke phunuk maya, sudu borok photo simi phunugo. Photo simi phunuk mano, a bag ni kari borok photo bujak, kintu omo phunuk di hingke phunuk maya kwrwi. Hingke tabuk nwng bongni upor tei malikni upor tam justice nai? Ang justice nai, ani rang rok kwmajak jotono om hai wngjak nai di, chwng to malik no se chwng bisas khai no chwng o jaga tongo. Hingke chwng tini o bisas se chwng tabuk samno bisas khainai je malik no to ang wngkha bongno, bongni chwng tongwi tongkhe bongni nok bwle na, chwng bongno se wngkha tabuk bisas khai manliya, borok se amtwi khe nogo habwi ma khai tongkhe ang bakhe tai bisas khaina ba. Hingke ang justice nai ani manwi rok kwmai thangbai khe, ani rang rok kwmai thangbai khe ang rang nango. Karon ang bo aro kosto khe tongwi tong phaimani samung rok khainai. Ang tao rang nango. Nong nini kami khe biyango? Ani para Bisramganj. Bisramganj na? Nini para boro? Gaurdi. Nwng Agartala tamo khaina tong? Agartala samung khlai. Samung khlaio. Hwnkhe aswk hordi boro ta wngko bono twi bui nogo bahai khe no hap mankha? Ang to hordi boro twi ale salam tujak le. Salo twi hwnkhe tamni nok teisa buini room o ma hap rija? Buini room o mane khe ang malik no permission sanwi ang bo oro sito kha, malik sar ang habya ro. Nini room o koijon thunai rok? Ang room o chwla rok simi ek, dui, tin, char, pas. Pas o soi jona. Soi taising khe 11 jon rok hin sablasa. 11 jon abo hai borok sao. Borok sao. Hwnkhe pas soi jon ni o bwrwi khoroknwi twi bwrwi khoroknwi khe tamni bagwi nwng buini room o hapri? Mane khe a bwrwi bongni privacy ni bagwi ang oro sito bongno. Mane khe a bwrwi rok aro chwla kwbangma muthwi maya hinwi ang malik no permission sani khe oro muthu bongno. Hwnkhe ang suru se o room o thuya, kebo no phano muthuya, ang a room o muthubai. Hwnkhe ang horo ang DB thang paikha, ang call phai. Hwnkhe aswk swngjakmani yagulo malik khe tang gosiya sa, nwng kuno bono malik no rang rijak da? Kuno rang rung riya, malik ano kisa help khaina muchungjakha. Hwnkhe malik tangwi gosiya? Malik bo kisa ano help khaina muchungjakha, tani khe bo permission sara habri rijakha. Iyo boni bini se bo kisa ano help khaikha aswk. Help le tamo ba? Help le tamo ba? Help bolte bo ikos without permission bo ano sitokha. Hwnkhe bo malik ba malik wngkha tabuk o je room malik no sana muchungjak liya. Atwi to kun dino phan malik bo to buini room o tei khoroksa no hap rinani kun dino phan malik o obo hai Agartala rogo se nukya kho. Obo to soino. Kun mo norok bolte malik bai kun mungsa link tongna norok. Tamni khe ang bo 10 bosor baire tongwi phaio. O bwrwi rokno to thani o. O bwrwi rokno to thani o malik bai norok kuno link rok tong nangya khai. Kun phan kwrwi aro. Kubui kok sadi hwnkhe manjaknai. Nono chalak saibo kun maya, wngkha khaibo kun maya. Nwng ta boro, boro to? Ang to iko room gana to. Para boro? Gabur. Hwnkhe oro aguli tam khlai tongma? Samung khai. Tam samung? Ang kitchen o samung khai, master chef. Hwnkhe tamni le nwng aswk dol dol bara tongmani bade khe nogo borogo room o. Gang bono oro charwi kharwi abo se muthuwi, mane khe room kwrwi ba, chini borok hwnwi ang tonwi rwkha. Borok sudu chana joli jakha. Nijini roommate chana joli jago. Malik bai kutuk jakha, tobo se ang adjust khai tong rwkha. Ang pore tamo wngkha ang kun phano saimaliya, oro o bwrwi rokno oro tonwi rwkha. Aswk se. Te baki rokno no siniya se nwngni room o ton rio. Abo ang mane tamni sanai bini dol masa tongo. Bini dol kaisa problem ma jaga ang bini bono help khaina thangkha. Hwnkhe a dino a je chwla rok malaimani ekdin malaima bai borok horo waisa thuna jaga kwrwi hinwi borok phai ano sao. Hwnkhe ang ani room o muthu phaikha. Kisa help khai din sao. Hwnkhe ang horo boro thuna Agartala rogo hinwi para buya hwnkhe ang bono oro twi muthu pai a dino. Puila ang simiya mane khe buibo tongo. Hwnkhe ang pore taisa borok saya kari sudu se oro phai tong tong. Ang bono bar bar sai nikha. Naka chwraino nwng twi sai mano. Ang a chwraino bar bar sajak thani oroni, thani oroni malik ano kutuk tong hinwi. A chwrai tamsa room ganani, a je room, eko chini room ganani tei kaisa room khali nanai tongo, a room o tongna hinwi sao bo. Hwnkhe malik no sajak akujak bo 500 taka bara rwi tongna sao, mane khe je advance hai ta. Hwnkhe ang pore ang ano tamni sa kisa bai ek dui din adjust khai rin sao. Hwnkhe ek dui din ang bono oro tonwi rwkha. Hwnkhe o room o tongnai borok khai to para beraina thangsa nokle bahai khe bo sahos bai habrwkha ba? Mane khe ang to kuno without permission to thang habliya oro, ang saichung bo habya. Ang kuno umtwi umtwi ya, mane ang malik no swngwi hapkha, haphuru bo ang video khaino habo oro tam tam tong, kuno missing problem wngkha khe ang solve khaina bagwi. Nini thani tongo joto no video bo tong, malik no oro soro tong, malik phone bai bono khaikha chwng adino. Hwnkhe aboni logi logi ubar kotorani bokhok manjak, room bed tola tabukno phunukmano, wngya khe photo phunukmano. Tamni bagwi le kok banglai kha se tabuk obo nwng Abo kok bangmani ang kun phano saimaya. Borok kok bangma karon khe rang kwma kha bani sao. Hwnkhe ang bo oro recently kwrwi, mane a somoyo. Hwnkhe do a bwrwi phainai bo kwphan khaikha na. Borok ya kokhono, "এই দাদা, ফোন না একটু। আমরা দেখাই দিছে, কই দিছে এখন? ফটো দেখাই দেন না, ওই ব্যাগের ভিতরে আমার দেখাইছেন আপনি?" খাইছে। Photo, photo, photo. ও ব্যাগ দেন আপনি। থেকে হেরা আইয়া নিব। 2টার সময় আইয়া তারা আইয়া লইয়া যাইব। তারা কিন্তু ভোরবেলা তারা লোন আছে, তারা লোন দিতে পারতো না। টাকাটা দিব না? হ্যাঁ, আমরা সব টাকা দিয়া যাইব। আমি তারা দিয়ে দেবো। তো 7400 থেকে যদি 3000 টাকা গেলে আর কত থাকে? 4100 টাকা থাকে। 4100 টাকা 2 দিনের পরে দিব। আজকে কয় তারিখ? 3 তারিখ। হ্যাঁ, কালকে হইলো 4 তারিখ। 4 তারিখ টাকা দিয়ে দেবো। 4 তারিখের পরে হইছে 4 হইলো 5, 6 তারিখ। 6 তারিখ 4100 টাকা দিয়া যাইব আবার। আচ্ছা। ঠিক আছে? কালকে দিব 3300। 3300। আর 6 তারিখ 4100 টাকা দিব। আচ্ছা। দিলে ওই টাকাটা আপনি রাখবেন, আপনার ঘর ভাড়া কত, তারা থেকে রেখে দিবেন। ওই টাকাটা ওইখানে পেড করার, দেওয়ার পরে Hand over করার পরে আপনি ওই টাকাটা দিবেন। ওই আমি দেবো, তারা আমারে দিব। হ্যাঁ। চাচা তো আপনার বেজার আমি কাইটা রাখতাম না। নিছেন তো আপনি? তাহলে বেজার শেষ। যদি উনি যদি টাকা না দেয়া যায়, কারে ধরুম কোন এবার? আমারে। এই। আপনি দিবেন তো, গাছ দিবেন তো? গাছ দিবেন তো? আপনার থেকে মানসিনে কই কথা? আপনার ঠিক আছে, হ্যাঁ, আপনার পকেট থেকে দিবেন তো? যেমন দিব মালিক। হ্যাঁ, যদি না দেয়, আপনার পকেট থেকে দিবেন তো? আমার পকেট থেকে দেবো আমি। আমার পকেট থেকে দেবো। আর কি কি জিনিস আছে? না, না, তারা দুজনে Bai ni ko ri tongni sari chi. ঠিক আছে।